Assalamu alaikum dostlar, sizlermen birge Ali Kizet jäne de menin kasımda Mikis. Эй, ассаламу алейкум. Я, достар, Микс оралды, Микс келді. Микстің өзі қайда екен? Бүгін біздер әке мен бала деген ойынды ойнаймыз. Осы лайктарды міндетті түрде басыңдар. Микстің арнасында да шығады. Төменде описанияда бар. Кіріңдер, тіркеліңдер, көріңдер. Микс қайдасың? Я, менің түрімді көрдің бе? Қыс келді ғой далада. Біздер білмеймін. Мә, қар жауып тұр екен. Я, я, дала киімің бар ма сенің? Мен нормальный киім киіп алдым, қара үстіме. Ой, сен кигізесің ба? Кухня ғой. А, мен сен әкең екенмін ғой. Қайдасың, балам? Театр, ойбай. Қайда? Мә, ёлканы қараңдар. Жаңа жылдық обновление жасап қойыпты. Ой, мына қат өлейін жүрсің ғой, ей. Мынандай бірдеңе киіп шықпадың ба үстіңе? Мә! Мә! Шаштың ғой, ёлканы батшын шығардың ғой. Ой, ёл, подарк мен басыңнан. Подаркны басыңнан ұрайын, берген сен қатырайын мен сені қазір. Үсіртіп өлтірейін қазір. Достар, бұл бейненің демеушісі Мелбет компаниясы. Олардың спортқа және де киберспортқа деген үлкен желісі бар. Жоғарғы коэффициенттер мен және де жылдам төлемдер. Менің промокодым бойынша сіздер 250 мыңға дейін бонус ала аласыздар. Сілтеме мен промокод төмендегі комментарияда, достар. Кіріңіздер және де жеңіске жетіңіздер. Жүр. Ей, мына бір тепті ғой мені. Мәссаған, мынау мен лақтырып жүр ғой, ей. Тұра тұр. Ойбай. Бергіл. Қаш. Бергіл. Мына қолым сынып кетті мен. Ей, мынау қайта мәна қара. Ей, тоң батқан жоқсың ба? Аяп кеттің ғой қасқа сен. Ал. Сенікі ме мынау? Бәсе тартпайды. Мынау сен қалай? Ой, мынау не құлай береді, жынды ма? Аңғара, хе-хе. Қақтың ғой мені. Так, мына жерде достар, кішкене үйді өзгерткен, обнова жасаған, о, мына курица қайтеді. Үйді бір түрлі. Мен ба? Иә. Ана бассаң секіре ме бірдеңе? Мен қасыңа отыруға бола ма? Ей! Қайдасың? Шығарып алғансыз. А, сен шығарып тастадың ба? Жүр. Үйге кірейік достар. Қараңдар, үй өзгерді ме екен? Қазір көреміз. Мына жақтар өзгермеген, холодильниктің ішінде тамақтар өзгермеген. Вау. Мына жаққа ёлка, мынау не пөрөтсе екен деп секіре береді. Скин жаман екен, аның бар ғой. Қара, Микс, берген мына жерде планшет бар еді ғой. Білесің, а, міне планшет. Қазір мен балақайға сымдық зат жасаймын. Тек. Тек. А, бізге маркет жабық екен, да? Маған болмайды екен. Подарк бар ма өзі? Маған болмайды екен. Подаркының ішінде ма? Қайс? Ал, давай. Е, қайда алып баратсың? О! Мә, кіріп шықты. Ош! Битіге жағы ол кіріп. Мә! О! Мә, вилгі шықты саған. Мә, жеп тістеді оны, жынды ма? Ой, топасына, қуа деген ғой. Де, қара, қара, мә, есіктің алдың қара. Үйдің алды өзгерге көршілер, мә, қара. Нанғара Миксе. Қайс? Нанғара. А, ар жағына мінеміз, батутты қара. Мә, батут. Кеттік қара қара қара. Оу, мені қара. Ой, а, қара школа. Жараспай деген, нанғара. Нанғара, нанғара, батутты қара. Мә, нанғара. Үйден Миксе кіресің ғой мынау мен. Вау, батутты алып тастап жүрме. Солай ма екен? Тәт, мынаған секіруге болады, қара, нағар, сыймай жатырмын мені. Неқа, секіре аласың ба? А, міне, сыйдым, опаны, қара. Мен жолға лақтырып сайтып бізді. Е-мое, машина қақып кетті ма да, тоң қайтып тұра, тұрсы қара. Е, Микс кел, машина соқты мені. Басымнан соқты, бірекейін. Е-мое, мен тоң қақтып кетті ме? Нағар, бала алып кетті ме? Машинді қақты менде, бәлі. Машина кәдің бұдай қағады ғой, базар жоқ. Басыңдан соғып шығып жіберді ғой. Е, қара. Мә, тағы да соғып отыр ма? Мына үстінен шығарып жіберді ғой. Е, машинан, қалай машина мені ұшырып жібереді? Мен машинада үлкенмін ғой. Қаяққа кетіп қалдың? Ұшырып жібереді деймін машинаға. Кел, қара, зырғанайын, бара. Опа, қара, ой. Шпай қалдым ғой. Опа. Машина алдына қара. Мә, ойбай. Ойбай, мына жаққа шығып, мына қара. Екі мә, доп қылып жүр ғой машиналарына қара. Йо,
İki iki жака алып та гаражындагы машинадан бар ма экен өзү? Мына не ит кусап кетти, турш. Нагыз курица болду жүнүн жылган. Одан кара кар бар экен ал жерде. Каратсамбыз ба, X берген. Оң калай атат. Мине, келчеши мына жака эсиктин алдына карай. Так. Ала батуттан секирип жүрөм. На. Так. Микс. Мен бала. Эй, калай алдың? Жерде жатыр ғой. Ма, вах, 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 вах. Так, қардаламыз. О, қар сен үлкен ғой. На, о! О, қар ұшпайды наның ғой. Мен қар домалатса үлкейет екен оның қара. Ақ қала жасауға болады бір екен. Жасаймын. Қалай жасадың? Мен қалай үлкейттім? Лақтырасың, лақтырасың. Ой, ше. Мен мысалы лақтырып жүрмін ғой. А, үлкейіп отыр достар. Қараңдар, ақ қала. Қара, қара, қара. Қайдасың? Міне, міне, мына жақтамын, лақтырам. Ат ұшаққа қарай лақтыр, көрмей тұрсың ба? Сен қалай көтеріп тұрсың ана қарды? Мен ана қара. Йомай, мә саған қарай. Ойбай. Қалай алдың? Мен алуға болады екен ғой. Мә, мен теріп қалды да жерге. Ооо, жоқ қараңдар достар. Йо-мой! Ана машинаны давай жол жауып тастаймыз ба? Йо-мой! Саған қарай жіберемін микс ме? Машина келе жатыр. Абайла, ана үстіңде тұр. Йо-мой! Ана қарай. Давай жібер. Йо-мой! Машина келе жатыр, абайлау керек. Йо-мой! Тағы да алына ма? Алынады екен микс ме саған қарай жіберемін. Мә, ойба, ана мені езіп жатыр. Мә, анан қарай планета ұқсап кетті. Йо-мой! Так, мына жаққа қарай машина келе жатыр. Ай, машина соқты мен. Мә, мына үйімен бірдей болып отыр ғой кәм. Сен акарашкіде бір майысып тұрып та алмайды екен. На, тағы да. Масқара! Ана қарай жол жапты уже. Көрейік машиналар. А, машиналар езеді екен. А, езгенде қалай? Өтіп кетеді екен. Үстінен. Ана қара. Сигнал беріп отыр саған. Мә, достар, өте мықты обнова жасаған екен, қараңдар. Ой, мына. Ой, мен шар келатыр төбеме. Шар төбемде жүр ма? Мә, мынаны қара сен, вообще үлкейіп кетті ғой. Йо-мой, тағы да алына ма? Алынады, достар, қараңдар. Так, домалата алмай жатыр мынау просто. Машиналар келіп қалып жатыр, қараңдар. Масқара. Микс? А? Не сен қардың іші батып кеттің ба? Сен көрінбейсің ба іші? Ой. Мен мына қайда қырқып жүрмін ба? Қайда жүрсің? Микс точно батып кетті ғой деймін. Көрмей тұрық қой. Микс? Ой, мен надан шыға алмай жатырмын, көмек. Қай жерде мына? Гаражға. А, гаражда не істейін деп отырсың? А, мен қар тіреп тұр ғой оны. Йо-мой! Эй! Шыға алмай жүрмін. Мен тұрады, тұрады. Бүйтіп шығасың, бауырым, қара. Оо. Кеттік, опана. Бері кел. Жүніңді үйтейін қазір мен сенің. На. На. Уа. На. Машинаға қарама қарсы шығамын қазір мен деген. Түрің қарашы, курица ол жүр ғой. Мен негізі әкемін ғой, қараңдар. Жүрсің, қараңдар. Так, машинаға қарсы шығамын мен, қараңдар. Ой, машинаның бәрі мына жақта өтіп отқан есі? Ой, мына жаққа тұрайықшы. Ой, енді мына жақтан өтіп отқан есі? Қуа ма? Мына жақтан кетіп қан шығар енді. Е, мына машиналар қуат е. Қара менен қорқып тұр. Екі жақты қара. Опа, давай. На, ошпадым, көрдіңдер ма? Машиналардың өзі алдап жүр ғой. Е, мына қарға қиытты. Қарды мен алып алдым. Жүр, үйге керек енді. Далада өте қызықты жарттар көп екен. Қара, мына жерде тастар жатыр. Бұл тасты аласың, қара. Аласың. И микс басынан ұрасың. Крес. Ой, сен басыңа тиді. Мә, нағарай, Алик, далаға кел. Қайс? Ән бірдеңе дайындап тұрған жоқсың ба? Қайдасың? Йо-мой, ада қара. Қайда? Балконға шығасың. Қайс? А, нома. Қайс? Оо! Мә, түрлі заттар қосып тұр. Үйдің ішінде не бар екен? Жаңа жылдық не қонау деген. Абнава ғой. Қараңдар. О, өрт сөндіргіш құрал тұр мына жерде. Так, аламыз.
Кикиремиз. Ана алмай турмай. О, алдым. Кел, Микс. На. На, өлтүрү керек. На, аластау керек Микстин үстүн. Калай дийишке кирип кетейин жүрөм. Уу, калдым го. Мә. Не истеп атсың, калай дийин? Алмай калдым. О, касқа. Я мен машинам бар мекен гаражда? О, машинам бар екен. Давайте машинаны жүргізбейміз ба? Кеттік Микс. Отыр. Шықтың ба? О, кәш шығарып алайын. Кәс кел атырым. Папаң көмектесет сенің. Есігін жауып қой. Болды, тұра тұр енді. Таңдым, таңдым. Қайдасың сен? Сырттасың ба, іштесің ба? Іште, іште. Ішінде жартыс жоқ қой сенің, сырттасың. Іште көрінбейсің. Халадинікті көтеруге болмай ма? Оп, өткізіп. Күте тұр балам, қазір мен адамдарды шақырамын. Бір 4-5 сағат күте тұр. Уа, есікке қысылып қалдым. Қайдасың? Ішінде тұрмын. А, тұра тұрмын. Мына былай. А, міне былай. О, алынбады ма? Жоқ. Сок алынып отыр ғой ішінен. Ой, ашып алдыңыз? Ай, ашқанда ішінде жоқсың, сен сыртында тұрсың ғой. Мә, гамбургерді қара, жеп алайын ғой, тұра тұр. Уах, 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 уах. Тұра тұр, тұра тұр. Мә, бәрін жеп алайын сен. Сен, мына холодильник саған қақпан болды, жақсы болды. Сен тамақтың бәрін жемесін деп ұрып отырсың ба, не істеп отырсың? Ой, лақтырып отырмын тамақ. Бәсе маған тиіп отыр ғой. Тұра тұр, тамақтарды жеп алайын. Ей! Құлатпысадың ғой, қасқа. Тұра тұр, мен новый тамақтар қосыпты ғой. Мә, жасыл окрашкалар. Мен құсып отырмын ба, не істеп отырмын ғой? Газировка ішіп құрсын. Нормально. Нормально. Менде подарок бар екен. Қайсы жасыл нені жедің ғой сен? Мә, мен де келдім қасыңа. Саламалейкум. Қалай? О, шықтым. Мынау алынады, сен неге алынбай тұрсың? Қара, мен сені өлтіруім керек қазір. О, сөйтіп тыпырла, тыпырла, тыпырла. Мына холодильник жаққа шықшы. Құтқарамын сені, балам. Балам, тығылып қалдың ба менен? Қазір. О, алынбай тұрсың. О, алдың ба? О, шықтым, шықтым. Қайдасың? Залдамын. Ой, шо, залдан шықтың ба не? Сен мені тығылып жүрсің ба, не пәлі? Жәк, есік ашылмайды ғой. Елканы, елканы. Құлаттың ғой елканы, топас бала. Ой, сен мына гиртаспен ұрып көріп. Қара, құлап атырмын ау. Кет сонда. Бергіз сені. О, динамит. Динамит? Тастадың ба? Қайда? А, мына жерден ба? Жағалмадың ба, балақай? Қазір әкең саған үйретеді. Жеп қойдым. Ойбай, бергел. Екеуміз бірге өлеміз. Бергел. Өлдік е, достар. Осымен видео аяқталды. Смело лайктарыңызды басыңыздар. Және де каналға тіркеліңдер. Микстің арнасына кіріңіздер. Сол жақта видеолар шығады, достар. Микс, соңғы сөзің. Қош сау болыңыздар, достар. Давайте.